Díobh, ba fís an haftanúil agén ag dtíoriste ar thirmíocht agus gramadaí na Gaeilge. Ainm mocail, sin ainm duine, rud, áit nó coincheap, mar shampla seán, teach, gaillimh nó áilleacht. An tácht, sin an focail an agus an focail ná. Adíocht, tugann an focail seo níos mó eolais faoin animacail, mar shampla an scoil nua sin an adíocht. Braothair, sin an focail a úsáidtear chun rá céard atá á dhéanamh nó ag tarlú. Mar shampla, itheann siad an iomarca i gcónaí, itheann sin an braothair. Rith seán go dtí an siopa, rith sin an braothair. Bandaíocht de chóta, ban sin an braothair. Dún de chláb, dún sin an braothair. Go hiondúil bíonn an braothair ag tús na habairte. Réamhacail himplí, focail beaga aonar a théann roimh animacail, ar nús dó, le ó, ag agus as. Réamhacail cóithite, sin an réamhacail himplí agus animacail le chéile, mar shampla os comhair agus inacha. Foranam, seo é an focail a úsáidtear in áit an animacail. Seán, sin é an animacail, sé, sin é an foranam. Ba seán ar ais ar ball agus críochnóidh sé chun oibre an sin, sé, sin an foranam. Fuair ainm réamhaclach nar a chuirtear réamhacail himplí agus animacail le chéile. Mar shampla, ag mé aithríonn sé go dtí an réamhacail agam. Tá airgid ag mé, nithe tá airgid agam. Aithríonn ar sé go dtí an fear ainm réamhaclach air. Tá cóta ar sé, nithe tá cóta air. Stáin go dtí an teacht an seothgan.